El centro del pétalo 2, colocar donde se cierra el pétalo 1. Aplica silicona en la parte opaca del sépalo. Necesitamos cinta satinada blanca, cinta dorada, cinta satinada verde, paliglobo, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona. Toma la cinta blanca. Por su lado satinado, aplica silicona en el borde. Voltea la cinta y lo pegas también por ese lado. Cortar el sobrante. Por el lado opaco hacia arriba, dobla la punta hacia el centro sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la punta del mismo lado hacia el centro y pegar. Dobla la punta del otro extremo hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro y pegar. Aplica silicona en el centro. Dobla en 2. Aprieta con los dedos para que pegue bien. En total son 15 pétalos. Toma el pétalo 1. Pasa la brocheta por el interior de uno de sus lados. Aplica silicona. Desliza. Presiona para que pegue bien. Gira el trabajo. Aplica un hilo de silicona. Enrollas. Y la punta debe quedar hacia arriba. El centro del pétalo 2, colocar donde se cierra el pétalo 1. El pétalo 3 debe estar al frente del pétalo 2. El centro del pétalo 4, ponerlo en el borde del pétalo 3. Desde aquí pondremos los pétalos en espiral. El pétalo 11, colocar en medio de 2 pétalos anteriores. Y así colocas los siguientes hasta acabar con todos los pétalos.
Haremos los sépalos. Toma la cinta verde. Por su lado opaco hacia arriba, dobla en dos formando una V. Pasa el lado derecho hacia atrás. Te queda con la forma de una casita invertida. Gira el trabajo. Hacer un pliegue en la derecha. Un pliegue en la izquierda. Sujeta con las pinzas. Pasa el fuego para sellar. Aplica silicona en la parte opaca del sépalo y pégalo debajo de la rosa. Repite este procedimiento hasta acabar con todos los sépalos. Toma un pedazo de papel delgado. Aplica silicona. Y rellenar formando un bulto. Haremos las hojas. Toma 2 piezas de cinta verde. Coloca su parte satinada cara a cara. Corta con la forma de la mitad de una hoja. Pasa el fuego para sellar el borde. Dobla para formar las nervaduras. Pasa fuego para ondular el borde. Repite lo mismo en la otra mitad de la hoja. Aplica silicona en esta parte de la hoja. Coloca el alambre. Y encima la otra mitad de la hoja. Agrega la cinta floral. Finalmente, se agrega la cinta floral en el tallo junto con las hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!